Jep. Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei al leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. As Romke en ik yn de tún mei de bal oan it boartsjen binne, komt Janna Joe deroan mei har bernewein. Se freget oft wy even oppasse wolle, want Bear hat wat yn de broek dien. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. De bernewein. It hat reind, mar no skynt de sinne. Tomke en Romke boartsje mei de bal. Ynienen sjogge se Janna Joe. Hoi Janna Joe, wat dochsto dêr? Ik kuierje mei Bear. Wat koest Bear lekker ûnder de tekkentsjes? Oh, dat wol ik ek wol. Sst, net sa lûd, Romke. Aanst wurdt Bear wekker En dan moat Bear gûle. It stjonkt yn 'e bernewein, Janna Joe. Rûksto dat ek, Romke? Ja, ik rûk it ek. Bear hat yn 'e broek poept, Janna Joe. Janna Joe hellet Bear út 'e wein. Se rûkt oan syn kontsje. Ja, ja, Bear moat in skjinne broek. Mar de pampers fan Bear binne noch yn 'e hûs. Wol jim eefkes op Bear en de bernewein passe, Romke en Tomke? Hoe dat sa? Giest fuort, Janna Joe? Nee, ik helje gau in skjinne pamper foar Bear. Janna Joe leit Bear wer yn 'e wein en stoppet him lekker ûnder de tekkens. Se jout Bear in dikke tút op 'e snút en seit. Leaf wêze, Bear. Tomke en Romke passe op dy. Ik bin sa werom, hear. Se set de bernewein mei Bear op it gers. En fuort is Janna Joe. Romke sjocht yn 'e wein. Ah, Bear sliept alwer, Romke. Sille wy mei de bal boartsje? Dat wol Romke wol. Goed! Moai. Tomke goait de bal in eintsje fuort. Pak de bal, Romke! Romke sjit fuort. Hy nimt de bal yn 'e bek en draaft werom nei Tomke. Haha, moai dien, Romke. Noch in kear! Hé, kinst him fierder goaie, Tomke? Dat wie mar in skyteintsje. Oh, in skyteintsje? Pas mar op, Romke. Ik goai dy bal hiel, hiel, hiel fier fuort. Ien, twa, trije. Haha, dy giet fier. Pak de bal, Romke. De bal fljocht wer troch de loft. It giet oer it paadsje, oer de bak mei blomkes. Romke draaft derachteroan. Hy sjocht allinne de bal mar. Ik, ik ha de bal! Ik ha de bal hast, Tomke! Pas op, Romke! De bernewein! Net yn 'e bernewein springe! Mar it is al te let. De bal falt nei ûnderen yn de bernewein fan Janna Joe. Romke springt achter de bal oan, ek de bernewein yn. Oh nee! Mar dêr kin de bernewein net oer. Wiebel, wiebel docht de wein en dan... De wein kletst om. Bear en Romke rôljebolje oer it gers nei in grutte plasse mei wetter. Bear! Pak Bear, Romke! Hy falt yn it wetter! Romke hapt nei it sturtsje fan Bear. Mis. Hy hapt nei de earkes fan Bear. Wer mis. Bear tûmelt op 'e kop it wetter yn. Romke sjit him achternei. Oh nee! Bah! Wat bin ik wiet en fys! Oh, even skodzje. Romke skoddet syn liif fûl hinne wer. De wetterdrippen spatte Tomke om 'e earen. Oh, no ophâlde, Romke! Do makkest my ek wiet. Earme Bear. Hy is hielendal wiet. Oh, wat sil Janna Joe lilk op ús wêze? Wat moatte we no dwaan, Romke? Ik wit al wat. We lizze Bear gewoan yn 'e wein mei de tekkens deroerhinne en dan sjocht Janna Joe it net. Tomke set de bernewein wer rjochtop. Romke leit it kessentsje en de tekkens deryn. En Tomke leit wiete Bear op 'e nij yn 'e wein. Lekker koese, Bear. Dêr komt Janna Joe oan, mei in skjinne pamper. Ha jim goed op Bear past? Ja. Ja, ja, wy, wy ha hiel goed op Bear past, Wy ha hiel goed op Bear past. Kom mar, Bear. Dan krijst in skjinne broek. Janna Joe nimt Bear op 'e earm. Se fielt en fielt. Wat is Bear wiet? Hoe kin dat no? Bear, Bear moast hiel noadich pisje, Janna Joe. Hiel noadich. En toen hat Bear yn de broek pisse. En dêrom is hy sa wiet. En dan moat se alle trije laitsje. Ja, ja. Want Janna Joe leaut der gjin sprút fan. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. De sinnebril. De sinnebril hat donkere glêzen. Sjochst der wol trochhinne, mar se is net om fan te lêzen. Fan 'e skerpe sinne. Mem, mei Marieke by ús ite hjoed? freget Pier. No, dat mei wol, mar se ite wol sprútsjes. En dêr binne se no krekt beide net sa gek op. ah, ah, jakkes, baromke! Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. wurdt Ja! Hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Sprútsjes. Mem, komt heit hjoed net thús om te iten? Nee, heit komt jûn pas let thús. Oh. Mei Marieke dan by ús ite hjoed? Foar de gesellichheid. No, fynsto my dan net gesellich? En Lies? Jawol, mar Lies seit noch neat. Ach, toe mem. Mei it? No, foarút dan mar. Ja. Mar we ite neat bysûnders, hear. We krije aansten sprútsjes. Meisto wol sprútsjes, Marieke? Oh, bin der net gek op. No ja, jim sille it der mei dwaan moatte. Ik ha se al opstean. Tsja, as ik it no earder witten hie. En trouwens, sprútsjes binne o sa sûn. En ús Pier die der gek op, of net, Pier? Ja, hat, uh, hat mem gjin appelsmots? Jawol, ha ik ek noch wol in pot fan stean. Ja, dat fyn ik sonde fan de spruten. No wit jim wat? Jim krije earst de sprútsjes, dan ha jim de fitaminen binnen en dan krije jim dêrnei noch in bytsje smots. Sa dogge we it. Pier en Marieke hâlde beide net fan sprútsjes. Se hienen hope dat se hjoed pankoeken ite soenen. Dat dogge se meastal as Pier syn heit net thús komt om te iten. Mar no sit se achter in board fol mei sprútsjes. Beide ite se mei lange tosken. Dan giet de telefoan. Telefoan? Ik nim myn foarkeamer wol efkes op dan. Passe jim sa lang even op Lies? Oké. Lies, meisto wol sprútsjes? Oh. Wolst ek lekker in hapke ha fan Pier? Doe mar. Doe, doe mar. Nee? Oh, net dwaan, jong. Se is noch te lyts. Dat is net goed foar har. Ik krij se noait op, al dy sprútsjes. En do? Do hast dyn board ek noch fol. Hé, soe Bijke se ek meie? Us hûn? Ja. Hé, dêr seist wat. Bijke! Bijke! Ruf, ruf. Hé, kom hjir ris. Hoi. Hé, brave hûn. Hé, sit. Bijke, sit. Krijst dat fan baaske. Sjoch. Pier fuorret Bijke in sprútsje op. Dy mei dat wol. Hy bliuwt sitten en hy skoait alwer om in hapke. Krijst ek ien fan Marieke? Ja, doom ek mar ien. Sjoch, Bijke. Lekker sprutsje. Hop, hop. Noch ien? Lekker. Lekker, hè? Lekker, hè? Is dat lekker, Bijke? Doe maar, jongen. Goed zo. Goed zo, nog ien. Kom, komt ie weer. 1, 2. Hop. Om en om fuorje Pier en Marieke harren sprútsjes op oan Bijke de hûn. As mem der wer yn komt, ha se beide it board leech. Nou, moai. Ik sjoch jim ha wol lekker regaat makke. No smakke it wat, Marieke. Oh, dan krije jim no noch wat appelsmots. Goed? Of bin jim al sêd? Nee, lekker. Ik mei noch wol wat. Ja, ik ek wol. Se ite der lekker fan. En it wurdt hielendal smullen as se ek noch iis nei krije. Oeh, lekker. Nei it iten bringt mem lytse Lies op bêd. Marieke bliuwt noch in oerke. Se helpe earst mei ôf te waskjen en dêrnei mei se noch efkes bûten boartsje. As se wer yn 'e hús komme, sit mem op 'e knibbels foar Bijke. De hûn leit langút oer de flier en hy himet. Wat is der mei Bijke, mem? No, ik wit net, mar it doocht net, jonge. Hy koe wol siik wêze. Hoe sa? Hy wol gjin iten ha en hy wol der net út. Ik tink net dat er him goed fielt. Mar sjen, hy leit hjir mar te hymjen. Wat frjemd. En hy wol ek net yn de koer. No, hoe kin sa'n bist no samar siik wurde? Soe er wat ferkeards hân ha miskien? Miskien is er gewoan sêd. Mar hy hat neat hân. Hoe kin sa'n hûn no sêd wêze? Hy hat neat hân. Tsje, syn panne mei brokjes is al hielendal fol. No, en sa docht er oars ek net dat er sêd is. Ik fertrou it net, hear. Wat bedoelt mem? Ik bedoel, as it sa bliuwt, dan meie we der wol mei nei de bistedokter. Oh. Hoe let komt hy thús? Te let, jonge. Dy komt noch lang net. Ik wit ek net hoe't it moat. Ik, ik kin hjir no ek net wei. Sil ik oars ús mem freegje of dy mei wol nei de bistedokter? Of dat dy efkes oppast, salang't de buorfrou mei de hûn fuort is? Ja. Ja, dat is in goed idee. Soesto dat dwaan wolle, Marieke? Ja. Freegje je mem mar gau oft dy hjir sa lang wêze kin, want ik fertrou it net hear mei ús Bijke. Oh, dy leave skat. Hy mankearret noait wat en no leit er hjir samar foar pampus. Dit doocht net hear. Ik gean wol even mei. Oké. As Pier en Marieke fiif minuten letter weromkomme, stiet Bijke alwer oerein en hy slobbert wetter út syn drinkbak. Us mem, us mem komt mei in kertierke, seit se. Kin it sa lang noch wachtsje of? Hy drinkt alwer. Of hoecht it net mear? Wat is der gebeurd? Hy hat de sturt ek alwer omheech. Ja, ik tink dat we net mear nei de bistedokter hoege. Mar hoe kin it no sa fluch? Hy hat spuid. Ynienen kaam der oerein en hy spuide alles derút. En der is er aardich fan opknapt. Sjoch, dat wie it wat him dwers siet. Wat? Ja, dat doe mar ûnnoazel. It wie allegear grien wat derút kaam. Dat fûn ik earst sa frjemd. Ik tocht, no doocht dat hielendal net mear mei dy earme stakkert. Hoe kin sa'n hûn no grien guod spuie? Mar doe't ik it wat better beseach, doe gie my in ljochtsje op. Uh-oh. Pier. Marieke. De oven. Koekjes bakke, koekjes bakke, sûkermoal en bûter bakke. Yn de oven, samar klear, bakst de koekjes brún en gear. Hey Wilma, paksto de sûker eefkes? En ek de moal en de bûter? Koekjes bakke, koekjes bakke, sûker, moal en bûter pakke. Yn 'e oven samar klear, bakst de koekjes, bakst de koekjes. Yn 'e oven samar klear, bakst is hyt. Oeh, tink erom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No, hè.